Tsali khu 133. Niepuu a bu vo nu tsüko nu. Tsali khu 346. Jisu a ze tuo kelie sie. Nieko kharu kemerieu ze lelie, kekreilamonyü keka nu voyakezha kharu meya mu cha sü rü. Tsiu themia kekra sünu sü ze voya, derei kerhei nu kevo kharu mere tsiu sünu voketuo chau re, mu mia huoyo rübei sü ngulieyakezha zo. Ukelakelieu Jisu Khrista za nu kenei se di Kepenuopfü tshe mu puo rüsuotuo ler bakelie peteko kelushüya siro online nunu uko ze kepekro keba peteko rei kelushüya. Tsiedo kerüsuo kehou tei hau nu kepethau Neikrutuo Suokhrie, deacon, Niepuu die se vor di uko petsoshütuo. Tsali nu uko tashüketuo, Petsüsetuo Liezietsu mu baza kese Kekhriengu Solo. Unie bu cie sier di uko tashütuo, tsali khu 112, tsali khu 112. Tsie zapu die bu kesie so di puotei selietuo. Kethodie kephrü Mezhülezo Pienyü, Ketholeshü Keweu. Kesau Kesiezie, Ketholeshü Kesau. Kecha kechü Engineer Rüvo Khrielie Kesiezie, Deacon. mu miali tsali nyi sedielie sa chü. Keriekitho 3, 14 nunu 24. Keriekitho 3, 14 nunu 24. Hutsügei cayieu, themia krüketa. Sitse, Ukepenuopfü Jihovae tinhüu ki, No hau chükewa la, khunuo pete donu, mu nha nu nhachü pete donu n bu rüsekepfüu chütuo. N bu n va pie rünuo geinu rüyietuo, mu n rheichie nuophe tsütuo. A thenupfü nie bu kengumvütuo. Puo yie mu n yie donu puo n tsü bichietuo, mu no puo phichü medutuo. Siro puo thenupfü ki, Ae n bu nunyi pfüketuo ki n mezhie chü pekrashütuo, mu n bu kezie nunu nuo penuotuo. Sirei n bu n nuopfü mengutuo zotuo, mu puo bu n kekhatuo. Siro puo Adam ki, No n kimia pfhe rünyü di, a n ki, no tsüu tsülho ikeshü nhasiu tsüwate, n la kijüu bu rüse pfüte ho. N rheichie mehoumezhie di süu cie tsü di n va pfhütuo. Zohu mu u hu kenyi nha n la pelhoushütuo. Sidi n bu lie nu nhako rei pfhü tsütuo. N zie rükhrudzü nunu n bu n va pfhü tsütuo. No rünuo nu la vota kemochie, rünuo nunu n chülie zo, no sü rünuo zo, tsiu n bu rünuo mevi latatuo, siwa. Themiau puo kimia zatho pie Iv chülie, puoe kerheiro pete zuopfü zhü la. Siro Ukepenuopfü Jihovae chüzhü pie Adam mu puo kimia unie pfhenei chülie di unie wheshü. Siro Ukepenuopfü Jihovae sie, Hare, themiau kevi mu kesuo si di u mhiete, mu tsiewe puo dzie hapie kerhei puorbou bielie, tsiu tsülie di kechachie rhei tuotalie vi. Süla Ukepenuopfü Jihovae Eden zieu nunu puo ketsewa di puo bu kijüu cie tsü tuonuwa, süu nunu puo chüse par zeru. Puoe sidi themiau huowa, mu puo kerhei puorbou rüguolieketuo la, cherubko siro mi mhiekecü ziecha puo pie Eden zieu nhithutsa shüwa, sidi ziechau bu rügezhata. Luk 19, 1 nunu 10. Jisu mu Zakia. Süsie puo Jeriko nu lelie di süu pfüthe vozhü. Sünu Zakia ükecü puo ba, puo khezanuo kekhruoko donu kezhau, mu puo mhanyi phi. Siro puoe Jisu supuo shicü mehoshü tuo sie. Derei themia krathorta mu puo da rünuo nhicü la puo ngulie lhota. Süla puo tarie vo di puo mehoshütuo khravübo puo li sielie, kekreilamonyü puo süu chatsa vorkezhü la. Siro Jisu thechü süki vorlie tse, tuosie puo ki, Zakia, mha kerlie, kekreilamonyü a thie n ki nu vo ba morosuoketa la, sishü. Süla Zakia mha kerta mu puo nei phi di puo pesolie. Siro süu ngukecüko pete rei panya di, puo vo kephoumamia puo so chü bate. Sitse Zakia siethalie di Niepuu ki, Harie Niepuu, a a vie ketuo khapie mha kejümiako tsüwatuo. Tsiu a huomia vie se kedalieta mha liro, a süde die kha lashüwatuo. Sitse Jisu puo ki, Thie kelakelie ki hanu vorte, kekreilamonyü puo rei Abraham nuo puo zocü la. Themia Nuou dzüketamia pfhü mu sümia kelatuo vor zocü la. Kecha chülietuo. Teikijü chükeshü, kerheiro pete pethe pelhoukeshü, kerükrietho kemesatho hie Puo Jihova. Thetse therhu, mu zapuzayie pete n vie, n za bu zapuzayie chülie, thetse therhu peteko pfükelieu chüliecie. Kekhrie Kepenuopfü, voketa teisozhako nu, no n thuo hieko rüguo rükhie setuo, hieko paha perhei setuo, kesürho pie hieko tsü, di hieko bu tsiedo rei la vor di, n kerüsuo nu kepekro lakelie la kethezie pie n tsüya we. Niepuu, puotei hanu ha, nuonuoko themia kekra vor di hanu ha kepekrolie mote. U rüve rüve rei chü tuotalie vi, kechükenyü rei chü, ketsa kechie rei chü di, Niepuu, vor kepekrolie moketa rei nyi we. Niepuu no hako ha va rei rükra, kehoura puotou rei, Niepuu no uko rüguo ze tuolie. Thenu thu kepeliu bu uko ze tuokelieu chüliecie. Kekhrie Kepenuopfü Jihova, no n thuo n rhei nunu hieko chükeshü, hieko bu mesa mezhü n die ze kekhrie mhatho chü, n zapukechü mhatho chü di lhoukecü chüliekevi khapie hieko gei shü. Derei Niepuu, kephouma zie puorei hieko gei tuokecü, hieko hako ha chü tsi tsolie moketa nyi. Hie mha kemehou nunu kekrü kedikewa rei nyi, nupfhü nuyie nunu kekrü kedikewa rei nyi, hie diepu dieshüko nu rei mhodzü nu kekrü kedikewa nyi we. Niepuu hie hako ha, hie kehoupuorei, mhapuo nu morei mhapuo nu, n die ze chü moketa, n cha keviu ze tsi tsolie moketa nyi we. Niepuu no hieko kejo va pie hieko tsücie. Ndu nhie rei mha mhodzü nu kekrü kedikecü mhatho chütuo ro, no hieko peteko kejo va pie hieko tsücie. Mu sidi Niepuu no hieko kelhou rei chü kedietho sashücie. Puotei ba vüdo ha rei se di Niepuu no hieko kelhou chü perhei shü, hieko kelhou chü kemesa shü, hieko melou teshü pie n penuolie. Sidi hieko bu n die ze nu lhou, tsiu n kevi, n chatha keviko nu lhou di, hie kelhou mu hie mhatho bu n zapu nu tuokeliemia chü phre hucie di ki chaya we. Niepuu tsiedo nuonuoko mengu di keler khe, Niepuu no ja theja kesa khapie peteko tsüshükelieu chüliecie. Huomia kechükenyü rei tupfü di, sürhokelie mengu di n pfhü vorlie vi, Niepuu no süko sü gei kesürho khashücie. Siro huomia thenu pie rei se di ler mhodzü nu balie vi, no thepie süko sü rei lhou kerüpie u tsüshücie. Kekhrie kemesatho hie Puo, tsiedo n zapu chüshütuo di, u dodzü vorkeba peteko gei rei jashücie. Hieko kehou teiko la ba vükeshü süko sü gei rei n theja khashü. N kerüsuoki chü kemesa kezivi shükecü hako ha gei rei no ja phishükelieu chüliecie. Niepuu siro n ketho kerhei die phrüpie hieko ze kezakeshü tsükecü nu Niepuu no hieko peteko rüchü kesashükelieu chüliecie. Ketho kerhei die phrükeshümia gei rei n theja kerükrü kesashükelieu chüliecie. Tsali nunu n zapu chü kethako, Niepuu no süko sürei khruoshü chü pekuoshükelieu chülie. Hieko kerünyümia bu sükisü nu theja ngukelie chücie. Kehou seshü kethau shierei, Niepuu no puo chü pekuoshü, puo chü kethepfushü, puo bu sidi, n kehouchie hauha meza mezhü pie hieko bu medo kemhie nunu n kerüsuo mhatho chüliekevi japie kehou keseu rei tsüshükelieu chüliecie. Kekhrie Puo siro tsiedo, n nuo n kituo, nei krütuo, ketho kerhei dieko se vor di hieko petso lashütuo, hieko rüchüshütuo, hieko chü kethepfushütuo, puo dodzü vü kevor hanu ha Niepuu no puo se di n zapu chü pezhakelie chü, puo diepuko gei kekuo khashü, süko sü bu puo kekuo nyi di, hieko peteko rüchü kesakelie chü, hieko bu mhatsa puo moro mhatsa puo silie bu süko sü se di hieko kelhou chatha chülieketuo, hieko bu süko medzi di lhoulieketuo, no japie puo zapu peteko gei rei süshükelieu chüliecie. Niepuu, mhatho therie nu vo thela ketso se medo keviu kemhie chüliecie, sidi hieko tsiedo mengu di keler khe bu, n ki nu theja kesa ngu, kenei nunu theja kesa ngu, sidi la kapa nu rei n za tshe huliekelho chü di la pakeliemia chü phre hucie di, mhako peteko hie kelakelie Jisu Khrista za se chaya we. Amen. Hieko bu kiro vita, isidi mia uko ketsota, nie nu kedilie di nu, Jisu Khrista za nu dzülu pfülie. Nie kejoko valietuo, Kemesa Ruopfü rei ngulietuo, dielie hau nie la zo, cie shierei kielieketuoko la zo. Cie krie puo, a ki rükrie cü puo ki a rüzhüliete. Puo puo thuo a pfücür a ngulie di a rüguoliete. Thedzü kesi nguya ze, thenu kesuo ki vor zotie, no Niepuu sa mo di, kesia khrüku nu lelie vi me. Cie krie puo rahia nu ba cü puo ki nu dzüluo puo par, dzüluo süu nu khrie kelie khe kecha chierei tuotuo. Hieko bu kiro vita, isidi nie rei ketsoya me, nie nu kedilie di nu, Jisu Khrista za nu dzülu pfülie. nu kedilie di nu, Jisu Khrista za nu dzülu pfülie. Uko cie mha se Niepuu tsütuo. Vorkebako kengulietuo mu tsiedo chalie chüshüketuoko liro thepfuko krotho. Mha kengulieta ro chalieko bu stage nu khor thalie di rüko zhalie khro mo thepfuko kese bu theja chashütuo. Uko kenu rhelie di Ukepenuopfü thezie khe. Hieko peteko chü rheikeshü, hieko khruohiko ya khe rüguo ze tuoyakezha kerhei Puo, a Niepuu Jihova. N kekhrie ngukemezhie kezhako la n pezie we. No hieko la morokesuo pete si di, Niepuu no kesorhokeshü rei pie hieko tsü. Hieko bu hieko tho hieko chü chüliekevi kenei thenu kemvü pie hieko tsü di, no hieko rüguoshüya. Tsiu sizomonyü a Niepuu, hieko bu kheterhü merü ba khrie di, no thiethie va pie hieko tsü. No hieko kechükeli chü pie hieko tsüyakezha peteko la n pezie tho we a Niepuu. No hieko khrie phi shierei, Niepuu hieko n khrie tsoshülie sikemo hieko ketha chü kenei la, no hie n nuonuo themia nuo kejo vashücie. Derei Niepuu u nei sie di, n zayie la mu n kedilietho la di, u nei di n zapu nu khakeshü peteko la n pezie we. U nei di khakeshü pete mho gei no ja shü. Tsiu Niepuu huomia khatsoshülie mota shierei, no ja pie sümia tsücie. U bu si di thenu pie n tsü teishükelie chücie. Hieko mha keca keduo kengukelie hako mho gei no ja shü di, hako ha chü kemesalie di, hako se di n kedilietho nu n za chü kemeyiekelie chücie di, Mha peteko pie n peleshü di, Niepuu Jisu Khrista za nu kekhro tsüta cha we. Amen. Tsie kepesikecü tei uko kehou nu kethupfü bu share puotei se lalietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Pede tsüphrü chükevor, Eli Khrielazonuo Kire, Mesa zha 18 nhie Niepuu dzie nu rülite. Nousuo teiu nu kekhoyakeshü la u kehou thezieshü siro, kekhruohi mezakeshü pastorko mu deaconko, khriesarü teiziza peteu nu kikru chü kethepfukeshü la uko thezie pekreishüyawe, vorketuo teiko nu rei pete bu kikru la cha ba nu chasashüyawe. Krüde kehou Mesa zha 30 zha du ba 11 ki kehou ketuo se tsüphrüko pete pesishüya, zha nhie ba 11 ki krüde kehou ketuo se tsüphrüko pesishüyawe. Zha zü kecha kehou teiu nu, NBCC kemesa jiehakelie mhatho la petou di mhachü kezhüko la kecha tei batuoya, kecha kehou nu u tsüphrü pete kieshüyawe, kecha kehou tei ba 5. Vorkezhü Niepuu za du Enoli Kethosenuo Kire Associate Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo. Pete bu vi mu sürho ba kehouchie la Niepuu ki kekhro cha ba di la vor keprükrocie di pete kieshüyawe. Ndu Perinuothu nu kerheiro 47 dzülu kepfü nu Niepuu zapu chülie. Zapu hau nu kepekrokeshü pete kepezie pesishüya, siro dzülu pfükelie mia 47ko kenei se di nieko pesi pekreishüyawe. Tsie Dr. Rukuvilie Pastor, Eno Kezhaketuo Associate Pastor mu Eno Khotuo Associate Pastor, uko bu uko zapu leshüko keyieshülietuo. Kepethau Khotuo groupko ro haki ba, kepethau Kezhaketuo groupko ro ke haki mu vo thela nu Dr. Rukuvilie groupko ba, mu mia huo ker haki balie mo di kho puosie tsa ba la liro nieko pezie rei kerei ki kerliecie. Sikecü ba zo mo liro pastorko bu share lie di nieko zapu leshüko keyieshülietuo. Zapu kenie bu kesieso di puotei se lalietuo. Zapu tsali, üli khrie, mu Niepuu die se vor u petsoshüketuo kepethau Neikrutuo Suokhrie deacon puotei khashüya. Zapu tsali kezivi tsü la, likhrieko pezie, Kepenuopfü bu japie, uko peteko tsü, uko zapu mho süsü, Kepenuopfü bu uko pete rüguo uko chathakelieu chü thinyü. Puotei kevi hauha ngukelie la a Ukepenuopfü pezie ba, siro u kehou puotei hauha khapie tsükeshü la u kehou rei peziekecü se pesishü. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se puo rüsuo keba pete pesishü, Kepenuopfü bu uko khruohishü, japie uko tsü di, uko bu puotei hau nu rei Kepenuopfü medo sisa di puo theziekelie chü thinyü. Tsiedo puotei hau nu a dietsayie puo se di kepushü nyükecü, kiüdi Jisu bu vor ga ikecü hau nunu kepushü nyü. Mu kiüdi Jisu bu kijü vor ga kecü hauha lekeshü ki ndu u nuonuo u siezemia kro puo, zapu chükeshü, tsücü, kiüdi Jisu bu vor shikecü zapu kezhatho puo chüshükecü a süsü rükra di Ukepenuopfü thezie ba. Kepenuopfü bu japie uko pete tsü, uko khruohishü di uko bu Jisu Khrista kijü vorkecü zapu chükeshü hauha bu uko kelhou gei, uko chathau chükelie chü thinyü. Kiüdi Jisu bu kijü vor ga ikecü hauha mehoshü liro Mathi leshüu nu zokecü va pengou hauha thushükecü ngulie. Siro nhü Ketholeshü Kesau phrükeshü nu Luk 19:10 nu pushükecü, themia nuou dzüketamia pfhü mu sümia kelalietuo vor zo tsü la isi di pushü. Thie kijüu nu mehokeshü ki, kijüu nu mha kemerietho chükecü, morei mha pekathokecü, hauha liro kephoumakecü uko nguya. Themia nu chü kemezhie shüyakezha, themia bu thenu kemezhietayakezha, morei thenu kesuo hauha se vor shüyakezha hauha vo di kephoumamiau geinu parkecü ngulie. Themia kelhou gei mha kesuotho hauha, kekra die nu diekecütho sin kecü, kephouma ikecü hau nunu parkecü ngulie. Greek die nu liro hamartia si, Ibri die nu liro hata isi, mu süu puocau liro petuo di rükebau pejokewa, chütuo kebau chülie moketa, morei Kepenuopfü die ze nu balie nu keshüu, die ze nu balie moketa, hau geinu se parkecü ngulie. Kephoumae themia zhou bie kelha lhiwa. Themia nu puo nei keba, thenu rü keba, süsü pekawa. Mu puo therhu rügulie, sidi puo bu kesuo die chütayakezha ngulie. Kijü nu mehoshükecü, mha kesuo pete, mha kekrükecü pete, morei mha pekawayakezha pete, kengumvükecü, kengumetsükecü, huoniehuo pesekecü, morei terhü, hakoha pete vo di kephoumau geinu parkecü ngulie. Kephoumaue mia puo khru bie penyashüya, mu puo melou nu therieu chüshüya. Ketholeshü kephouma dze pukecü nu, kephoumae kechükeretho puo, mu kechükere hauha chü kesorhokecü puo se morosuoketa hauha pukeshü ngulie. Siro kephoumaue losha puo chütepfhü di ruoreiketuo kemhie di, puo themia kehoupuorei telieketuomia pfhütuoyakezha pu. Billy Graham pukecü, kephoumae siataliekevi cancer kechü hau kemhie di u ruopfüu tsü pesiewaya isi di pu. Mia puo pukeshü, kephoumau we n bu n ketholeshüu ze kepetsetatuo. Moro no n ketholeshüu se di kephoumau ze kepetsetatuo, isi di pu. Derei hanu ha mha puo leshü morokesuo liro, ketholeshüu phrü mu chü zekeshü süu geinu pushükecü ngulie. Themia kekra rei mu uko pete rei ketholeshü khapie u zükhie ki zhükecü süsü chüya. Siro themia kekra rei kechükenyü chülie liro, u ketholeshüu khapie u tsükhekhie ki zhükecü uko nguya. Derei ketholeshüu phrü mu chü zeshükemo shie, khapie bakecü, khapie u tsükhekhie ki shüpie kezhü süsüla u khruohilieketuo ba mo. Teicie kekra themia kezei nunu u mhicie, kephoumau bu u mhi bie peciepfü di ketsokecü, mu cha puo pfhükecü chü, cha kiu zeliro, thenu kebu keba süko sü puotoulie di si, morei cha kiu zeliro puotou di sikecü hauha pfhü di rühoutuo. Themia thenu, puo nu kele kebu keba hau nunu mia puo bu puo chathakeshü mengu. Mia puo bu puo kephouma die chüketuo ha nunu puo pha phreikeshü hauha mengukecü chü. Themia kephouma nunu u melou nu merü, u nu kele nu terhü, mu u ruopfü kitsa tse tsa di, kemerü jü di, cha puo pfhü, mia puo puo ki pukeshü rünyü di lhou vor. Themia mhasi mo di, khunuo mhie di kecha nu lhoukecü nunu vor di, Egyptmia, Greecemia, mu Romemia mhasi parlie kecü ketso, themia ketsokecü puo ketso. Therie ki ketsoketuo süsü, puotei hanu rei ketso lakecü chü. A kikemhie di hau nunu ta parlietuo ga? Morei a kikemhie liro vi salietuo mo ha? A kedipuo chü morosuo ga? A cha kiu ze morosuo ga? Morei a kikemhie di kechü kere hauha therhielietuo mo ha ikecü le. Cha huo nyi liro a kikemhie di süu ngulietuo ga ikecü pfhütuo. Ketholeshüu we hakoha pete kelapie themia tsüshü. We thenu, u nu, u kemhaketuo, ketso nyü tuokecü, silie nyü tuokecü pete Ketholeshüu we thapie u kieshü. We Ketholeshü nu Kepenuopfü kekhrieu kecü uko phrülieya mu silieya. Mu puo mha puo themia la chüshünyükecü, themia la mha puo chüshüketuo mengutuokecü ngulie. Puo themia kephouma die nunu kemezhietuokecü, kephouma rüseu nunu kemezhieketuo ha nunu puo pha phriekeshü mengutuo. Kepenuopfü miatho mu puo mesa. Eden tezieu nu puo Adam ki pukecü, no a die ze moketa nhie, no n chü mo rei, mu n ruopfü rei sia zotuo, isi di pushü. Adam we hauha, Kepenuopfü puo ki pukeshü hauha si zorei, puoe puo die ze nu balie mota. Mu sidi kephouma chüwa. Süla themia sia morosuota. Mo liro, Kepenuopfü pukeshü süsü chülie mota liro Kepenuopfü se kemedamia puo kecü putaketuo la. Mu Kepenuopfü pukeshü süsü mhakipuorei chütsoshü motaya mo. Mu puo zho we mhakipuorei puo bu medakecü chüwalie lho, mu süla puo, puo dieu pukeshüu, themiau sie morosuokecü, chü mo rei ruopfü rei sie morosuokecü pukeshü hauha chü morosuota, puo dieu khapie ba morosuota. Süla puo Eden tezieu nu, Kepenuopfü ze di puo chükeba sünunu Adam mu Iv unie huo ba. Unie bu puo ze puo chükeba sünunu unie huo pie chazou shüwa. Derei puo unie huo keba tei hau nu zo shierei puo mha puo, themia la mha puo chüshüketuo hauha pushü. Puo kesuou Satan pejowa mu sidi kemerü khapie themia tsüshükecü. Kerieki tho 3:14 mu 15 nu uko ngulie. Thenupfü bu tinhüu tsükedeketuo, tinhüu tsükedeketuo hauha liro kechachie kechüu, vilieya kemo kechüu isi. Derei tinhüu bu thenupfü phichü medutuo di pukeshü hauha liro, kechü hauha liro puotei huoyo la, derei chü kemenelie vikecü, kechü hauha chü kemenelie kevi kechü puo kecü, hau nunu thashü. Mu süla Kepenuopfü, khunhie puo, puo kelakelie puo ketse shütuo. Puo u süphrashüketuo, kephouma nunu u süphrashüketuo puo ketse shüketuo puo puo die khashü. Mu sidi kemerü khapie themia tsüshü. Ketholeshü Keweu nu meho vo liro, Ketholeshü Keweu nu kelakelie puo khashüketuo hauha pu mu pu zo vor. Mhanu Kepenuopfü Adam mu Iv unie Eden tezieu nu puo die ze moketa ki, puo unie ki, nie mhachü kekrüwate, derei a nie kejo vawate ho, mu nie hasie hakemhie chü la hiecie, ikecü unie ki pukecü sie, Kepenuopfü se kemedamia puo kecü putatuo. Puo miatho mu mesakecü hauha ba motatuo. Derei Kepenuopfü miatho mu mesa, mu süla puo zhowe puo kemvü chüpie puo bu, puo pukeshüu, sietuo di themia bu sietuo di pukeshüu, kejo vawate mu chü la sa hie kecü sü mo di, sietuo di pukeshü süsü chü mo rei, ruopfüu rei sie morosuota. Themia bu kemezhie morosuoketa, kephoumako la, puo kephouma la kemezhie morosuoketa, hanu ha ngulie. Siro Adam phouma kewa hauha geinu, kijüu bu, themia pete bu phoumatakeshü, Romiako 3:23 nu ngulie. Mu hau geinu ketsokecüu liro, Kepenuopfü miatho liro, puo kikemhie di kephouma pie puo chü kemiatholietuo ga, ikecü hauha la par. Derei uko mha puo rükrashü morosuokecüu liro, chü kemiathokelie hauha mu kejo vakewa hauha kekreikecü uko rükrashü morosuo. Chü kemiathokelie hauha liro, mia puo ruopfü nu kephouma chüketuo süsü nunu puo chü kemesa tsilie. Mu sidi puo kephouma chükewa süsü chükemo mhie di puo ze lalieyakezha, puo chü kemiatholieyakeza hauha pu. Mu süla chü kemiathokelie hauha liro, kejo vakewa hauha ki rükriethorkecü ngulie. Kephoumau chüpie puo therüwa, mu sidi puo chükemo mhie di puo chü kemiatholieyakeza. Puo kephouma chükewa sünunu, puo chü kemiatholiekecü, puo ze la vo di, puo Ukepenuopfü die ze moketa mhodzü, Kepenuopfü ngukemezhieu khrükhro tuokecü kemhie di, Eden tezie nu puo ze la vo shüyakezha hauha pushü. Teicie kekra themia kephoumau bu u mhi bie pecie pfü di, la Eden tezie hanu voketuo rhü mu pfhü. Derei süsü chülie mo. Uko cha kekreikrei kecü kekra ze di hanu voketuo süsü rhü, derei chülie mo. Leshü mhasi hauha meyie, derei leshü mhasi geinu miapuorei ze Kepenuopfü ki la vo shüya mokecü ngulie. Mu themia Kepenuopfü ze puo chülie morosuokecü, Kepenuopfü ki la vo morosuokecü hauha mengukecü la Babel tsiepfhe puo pfhelie di, pfhe sishie, tei thulie di, Kepenuopfü ze puo chülieketuo hauha chüketuo rhü di hauha pfhe la. Keriekitho 11 nu hau dze thupie keba ngulie. Derei uko die kekrei di uko hauha chülie mo ta. Mu hakemhie di themia Kepenuopfü nei chülieketuo la, Kepenuopfü ze puo chülieketuo la, doneikecü cha kekreikecü kekra pfhü di Kepenuopfü ki, Kepenuopfü ze puo chü lalieketuo hauha mengu di chü, derei chülie mo. Mu hau geinu ketsokecüu liro, kedipuo morei supuonie u ze vo Kepenuopfü ki shütuo mo ha, u bu Kepenuopfü ze puo chü lalietuo mo ha ikecü hauha ketsokecü hauha la par. Mu hau geinu Jisu Khrista bu kijü vor morosuota. Puo mu puo rübei, u ze vo Kepenuopfü tsüshüketuo kekuo bakecü rübei zo. Puo geinu rübei, we Kepenuopfü ze puo chüliekevi rübei zo. Süla puo bu puo chü kerünuo tsipie kesia ketso puo khashü. Jisu penuokelie zhü Satan petakecü pu. Satan we Jisu penuokelie mhodzü puo puo dukhrikewa rhü, derei chülie mo. Jisu penuolie mu metha puo dukhrikewa rhü la, derei chülie mo. Jisu puo chü kerünuo tsishü di lhoushü. Puo themia kinu therhu puorei ngulie mo. Puo penuo pie mituotsa bayo puo gei shü. Puo si mistrimia puo nuo chü, mu puo rei si mistrimia puo chü. Puo kijü nu mhachükecü ki, themia kerünuotho mia u sa phrükemoko, khuketemia kro puo kiepie puo sidzi chü di mhachü. Puo puo chü kerünuo tsipie, kijü nu miapuorei puo mhie di u chü kerünuokeshü chü mokecü pu. Puo diepukecü nu, puo mia pethakecü nu, kerütho nunu themia pete bu siliekevi die se di mia pethakecü ngulie. Kechükenyü kekreikecü kekra pete süsü chü keshürhoshü. Kesiamia chü perheishü. Teirü teikhrie mu dzü rüpfhüko kekhawa. Nune mu thenu kerü ketho, kenei mu kemerü khapie puo die rünyükecü themia kekra tsüshükecü ngulie. Puo mhachükecü nu, khunhie puorei michie di mhachükecü thashü mo. Mhakipuorei rükrei se di mhachüketa chü mo. Siro puo mhachükevo nu khunhie puorei mhachü kekrükewa chü mo. Puo siaketa mhodzü ki, krus geinu puo Puo ki, no mhatho khapie a tsükeshüko a chütsiwate, isi di puo khashüwa. Puo kesia penyüpie uko tsüshü. Mu themia kehoupuorei puo pelekelieu kechachie kerhei ngulieketuo chüshü. Jisu kedipuo la vor ga, kiüdi Jisu bu vor ga, puo bu Kepenuopfü medo chüshüketuo la. Puo bu kephoumamia kelashüketuo la. Siro, dzütuoketako pfhü mu kelashüketuo la. Kijü zi buiketuo nu kezie se vor va pezie shüketuo la, ketho zapu chüshüketuo la. Puo pelekelie khe chüpie puo themia chülieketuo la. Kesuo mu puo mhathoko pekhawaketuo la. Kechachie kerhei khapie themia tsüshüketuo la. Johan 6:51. Kijü hau khapie u tsülie kenjükecü kenei ketho sü se themia tsüshüketuo la, u tsüshüketuo la. Siro, puo u chü kerünuokecü thakie thapie themia kieshüketuo la. Dieliekeviu se zapu chüshüketuo la. Isaia 61:1-2. Mu puo kelhou se themia kekra la siashüketuo, chüshüketuo la. Mark 10:45. Kepenuopfü zho mu siedzekesiko die pukeshüko chütseishüketuo la, Mathi 5:17 nu. Kepenuopfü kephoumamia khrieyakezha thapie kieshüketuo la. Kephoumamia bu thenou kedilie morokesuo la kieshükecü hau la puo bu vor themia kephoumamiako la siashüketuo la puo bu vor. Nune kezekevi se themia tsüshüke, kijüu gei shüketuo la. Siro, thenou kemezhie, u melou tsie tsaketuoko chü pevishüketuo la puo bu vor. Themia zho, themia kelhou zho kekrütuoketa hauha chü pevi lashüketuo la. Mu u nou terhü merüketuo hauha chüshüketuo la. Kepenuopfü zayieu pie kieshüketuo la, thapie kieshüketuo la. Thie, we Khristamia puo chükecü nu, we Kepenuopfü khrie ketho chü di lhoushüya mo mo ga? Kepenuopfü khrie shüya liro, we puo pukeshü dieko chü mu ze di lhoushüya mo mo shi. Thedze yo puo, va puo London nu, die kepu kemeyie semia puo vor di themia kekra, themia kemeyiemia kekra vor di kehou keba tei puo nu puo zapu chü. Zapu kechü themia hauha liro Cesar Millan isi. Mu puo zapu chükecü kehou hau nu thenumiapfü puo vor di piano ne kezivi se, tsali chü kezivi se di, kehou pete nu si vor sü. Tsali chükeshü hauha la themia vor kehoukecü pete bu u neikelie süsü chü. Kehou mhathoko tsilie mu süteiki die kepu we, Cesar Millan we vo di thenu hapfü ki, unie ze kese di puo ki pukecü, no n mhaphroko khapie Kepenuopfü mhodzü nu süshükecü shie, haki zapu chü pevi sekuo salietuo ikecü hauha se di puo ki pushü. Kekreilamonyü, no Kepenuopfü mhodzü nu, no rei, zukreimia, morei thethenumia kemhie, kephoumamiapfü puo zolie. Derei, Jisu Khrista zieu, n chü kemiatholietuo, n kephoumako chü kemiatholietuo. Mu, Kepenuopfü Ruopfüu bu, n khruohi sünu-kecü, a n la cha batuo isi di unie kekhota. Thenupfü puo nei mo se di puo kinu vor, puo zecu mu, die kepu zieu siro puo dieko puo rüchü ba zota. Puo sidi zelie kenjüta, khise keba kenie, kevü puo sidi kethusi pencil puo chülie, mu lesiu puo pielie di, vo puo mhidzü puo zo chupfü di, puo Jisu a sü chü sie cü la ikecü, Dieliekevi tsali da, khu 135 hauha zo shü si. Puo za liro Charlotte Elliott isi. Mu thenu hapfü hakemhie, we zapu kechümia puo lievi, tsali chüyakezhamia puo lievi, kehou nu krütamia puo lievi, kehou nu lietho chüya lievi. Derei, thenu ketho khapie, Kepenuopfü tsüshü mokecü shie, we rei, zukreiu kemhie, kemezeu kemhie, mu thethenuopfü kemhie, kephoumamia puo zo. We thenou ketho khapie Kepenuopfü tsüshüliekemochie, Kepenuopfü kekhrie ngukemezhieu khrükhro vorliekemochie, we thenou kerü kenei ketho hauha ngulie lho. Jisu vorkecü puo thenou kerü ketho hauha khapie u pete tsüshüketuo la vor we. Uko, u tsopfhü huo, u nounyü huo, u mezhie huo, u kechükenyü morei, we ketsonyükecü, silie kenjü tuokecü huo nyi shierei, u khakesa pie, u chükerünuo pie, Kepenuopfü mhodzü nu sü mu sidi, Kepenuopfü bu u khruohi shünukecü, u chü keshürho shünukecü, u kikru chü keshürho shünukecü, u kehou, u rüna, u seyie mu kijüu chü keshürho shünukecü, sidi kecha chü khe. Kepenuopfü bu japie peteko tsüshükelieu chü thienyü. Kepethau n pezie Niepuu die se di uko ze kezakeshü la, uko pete rei theja nguliekecü pelewe. Uko kehou mhatho chie puo thela nu kerliete. Tsali krüta nie bu share puotei se lalietuo. Tsali khu 135. Tsali khu 135. Ngulie liro pete keze sie thalie di kelilietuo. Tsiedo kehouki ketsokeshü, Luotuonuo Tsikha, Viketuonuo Kesiezie, nie pezie we, mu kehoupuorei nie mese nu vor zapu chükeshüko la nieko pete pezie. Niepuu japie nie lietho pete mho chükelieu thienyü. Tsie uko pete mechü kecha chülie di kehou bu tsikelie chütuo. Thie Niepuu die nunu u rüchükecü, Jisu Khrista u la vorkecü, Niepuu medo chütsipie u tsüshükecü sü se di uko rei uko ketso lashü, sidi Niepuu ki kekhro chalietuo. Kekhrie Niepuu, n pezie n thezie shüya. Thie teisozha kevi no khapie hieko tsüshü mu Niepuu hieko bu nu vor di n zapu chü lalie la vor di Niepuu n rüsuokecü, n dieko rünyükecü, ketse tsaliko chü n rüsuokecü puotei hako la n pezie. Niepuu, no n medo ba di themia bu nu kephouma nu tuo zo shierei no, n medo nu themia bu nu zo shierei miatho nu la vorlieketuo la no, n themiako kiekecü Jisu Khrista no n zie pekrushü di hieko kieshü, hieko kejo va lashükecü süko la rei n pezie n thezie shüya. Thie ketso no hieko ya rüguotuo, thie ketso no hieko zetuo, thie ketso no hieko khawa mo di Niepuu, puotei keviu nu zo shierei, Niepuu, puotei kesuo nu zo shierei, no hieko khrie hieko ngumezhie tuokecüko la n pezie n thezie shüya. Thie hieko bu nu Niepuu, n themia chükecü, n kepele chükecü nu Niepuu, hieko bu nu n zapu chüliekevi sü rei Niepuu khapie hieko tsükecü la n pezie. No mhaphro kekrei kekrei khapie hieko tsü di hieko bu nu n zapu chüliekevi khapie hieko tsükecü la rei n pezie n thezie shüya. Jisu no hieko la kijü nu vorkecü no n zie pekrushü di hieko bu nu thie kelakelie cha nu rei volieketuo, cha kemerieu nu tuo volieketuo, no sünu kekuo rei khapie hieko tsü. Hieko bu nu Niepuu kepeka nu vota no mokecü la no thie zo shierei n die nu hieko rüchü bakecüko la n pezie. Teisonhie no hieko thuo pfhü pezü, hieko thuo Niepuu, hieko dzüku, thenu kesuo ze kese teiki zo shierei no nune khapie hieko tsüyakecüko la n pezie. No thie teisozhau zo shierei n kehou japie n kehou tsükecüko la n pezie mu n kemesa ruopfü pie hieko mia puopuo chüshükecü pele Niepuu. Hieko bu nu teisonhie n ze kepero tuolieketuo la no japie hieko mia puopuo tsüshücie. Hako pete rei Jisu a rhakelie za nu n ki kekhro mu theja chashütuo we. Amen.